So naimbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat parabor ken kapya ken ni Apo Heso Kristo ti adda kada tayo. Amin. Kitalaik man dito nga gundaway tapno i-welcome ko amin nga naka-tune in kada ito nga lifeline topic review tayo. Kitawisen kayo amin nga makipagpaset kada ito nga gundaway tapno agadal ken agsursuro itinadyusan nga sarsarita nga mangtulong kada tayo nga dumuras iti relasyon tayo kani Apo Dios ngano san tayo nga rod ti agbuyak ken nagdingeg ket mamatiak nga makisao ni Apo Dios iti tunggal maysa. Ya, iti panagtultuloy tayo nga rod iabakman ni Sir Nathan nga mangidalan iti pang lukat at ararag. Sige, ang dumog tayo kakabsat, tay agkararag. Father God in heaven, thank you for this time, O Lord God. You have again allowed us, O Lord God, to come together, even virtually, O Lord God. Tapnon kamagadal, kadagiti sasaw mo, Lord God. Lord, grant us the wisdom and understanding. Open the hearts and minds, yung mga nanonood, O Lord God, ng yung mga nakikinig sa mga inyong mga salita ngayon, O Lord God. Lord, I pray that you will bless each one, O Lord God, na talagang tonight they will come to know you more and more, O Lord God, na talagang mabuild ang kanilang relationship sa inyo, O Lord God. And Lord, we also pray for stable internet connections na talagang maging maganda po yung connections na wala pong para mas maganda po yung interactions ng bawat isa, O Lord God. Salamat, O Lord God, and we just want to entrust the entirety of this topic review, O Lord. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, sir. Nathan, ket dahito nga gundaway, itultuloy tayo, iti kwa, dahito nga aramid tayo. Ket ayabakman, pasubyakman ni Okay. Ayabakman ni Sis Marjorie nga ipay kumot dahito nga gundaway tapnon kablaawan na kan i-welcome na dagiti naawis na nga contacts na nga agbuya kan agsursuro kada ito nga gundaway. Naimbag arabi tayo amin kakabsat, kablaawang kayo iti na agasat nga rabii, kablaawak man iti gagayem mi, adada friends mi iti allakapan kagayan, nga sinandan mi iti link. So, praying nga makabuya kayo matlang, kastapay di iti basbasa iti MMSU nga ladies nga contacts mi na mag-arabi yu amin kan kasamat iti dumalnag oray dagiti kapamilya mi nga inawis mi i-enjoy yu lang ti agbuya ket ag-learn tayo pay iti ad-adu pay para ken ni Apo. Thank you, Sis Marjorie. Kata pagsubyak man ni Sir Nathan, kaalaan na mo dito nga gundaway nga mang kablaaw kadagiti contacts na. Sir Nathan. Okay, thank you, Brother Aldwin. Kay inamoment nga rod kublaawan nagitay mangisursuro dito MSU, especially dagitay contact ko dita dormitories kay sa co-eds. Good evening, and of course dagitay estudyante met ngaytay inawis nga makibuya kadatoy topic tayo nga makiparticipate kana kuma kadati tayo. So good evening. I hope nga talagang
Maindigan nyo dati topic review tayo tapno mapauneg pa natin relationship tayo kini Apo Diyos. Good evening to everyone. Sige. Thank you, Sir Nathan. Kat awagak mamat ti kaingungot na ni Ma'am Ani nga mangkablao mat dagiti contacts na kan dagiti inawis na. Thank you, Brad Aldwin. So, good evening, kakabsat. Kadagita amin nga dumdum gagmanan itata, nadanon manan iti Lunes, kat kablawak amin dagiti couples nga taga-Batak, kan kastamat dagiti estudyante iti memasyo nga agda mga dumdum nga itata. So, itultuloy tayo ti agga giinadal, kat we pray nga adumanan dagiti maadal tayo tatangarabi. Good evening, kakabsat. Okay, praise the Lord. Thank you, Sis Ani. Kat iti panagtultuloy tayo, gagayem kan kakabsat. At dati iti saon ni Apo Diyos na masarakan dito'y taga Colosas 2:6-7. Ngayso iti pag gikutan iti saritaan tayo, pagsursurwan tayo, pagadalan tayo, tapnon mununegpay iti panakam mo tayo kan iti relasyon tayo kan ni Apo Jesus nang nanguroy na iti panagtulnog tayo kan kuana. Kat kunana dito taga Colosas 2:6-7, yan tangay tainawat yon ni Kristo Jesus akas Apo agbyag kayo kuma nga mainaig ken kuana. May ramot ken may pasdek kuma ti biagyo ken kuana, ket pumigsa ti pammatiyo ken kuana, ken pumigsa ti pammatiyo ken kuana kas na isuro kada kayo. Ken kanayon kayo nga agyaman. So nakapinpintas gagayem ken kakabsat daytoy teksto tayo itatanga gundaway. Kat adu iti maadal tayo, babaen iti sharing dagiti panelists nga kadwa tayo itatta, kat anusan tayo ya, gagayem kan kakabsat nga agdengeg, aging nga malpas. Sige, adda dagiti talo nga punto nga pagsasaritaan tayo itatta kan pagadalan, dagiti nga talo nga challenges kat nasisita unay nga ma-remind iti tunggal maysa ya. Kat daytoy umuna nga challenge kunana kasano ka uneg ti relasyon mo ken Kristo ita apanawen. Anya ti obraem tapno mapatibker pay iti pammatim ken Apo Jesus. Ti may kadwa nga challenge adda kadi ti experience mo ita apanawen akim mapsot iti pammatim ken Kristo ken kasanom nga na-overcome. Iti may katlo, kas panagyaman ken Apo iti inaramid na anaimbag iti biag mo, anya ti obraem tapno maidaydayaw mo pay ni Apo Jesus. So nalawag kakabsat nga dagiti sungbatan tayo dagiti saludsod sungbatan ket pagadalan tayo babaen iti sharing iti tunggal maysa. Sige, yo muna nga challenge kunana kasano ti kauneg ti relasyon mo ken Kristo ita panawen. Anya ti obraem tapno mapatibker pay ti pammatim ken Apo Jesus. So awagak man ni Sir Nathan para kada ito'y umuna nga challenge. Sir? Thank you, Brad Aldwin. So nakapimpintas na ti topic tayo nga rabii. When titunggal may isa siguro kat salsaludsudan naman neto'y nukasano, kumusta ti relationship tayo kini Apo Heso Kristo. Nga agdama, especially nga nakatado ti pagsubok nga dumdumteng ti panagbiag tayo. Personally kanyak ket makunakmat nga na ti relationship ko ket titunggal aldaw ket umunag ti relationship ko nanipod pa idi inawat ko ni Apo Heso Kristo amukmat nakitak matan no kasano pinagbalbaliw na ti panagbiag ko
no kasano nga talaga nga ipateg ni jay pamatik nga mas mapauneg pay ket no kunana jay kasano ter aramiden tapno nete pamatik ket umuna kanyak netay agbasa ni jay sasauna is because this is a way nga talaga maki-communicate ni Apo Diyos kada tayo mas maamuan tayo. And of course, in response mo kada dyan na jay aramidon tayo dagiti bilbilin na. Of course, we need to practice. Ibiyag ko natay kumani jay sasauna dagiti bilbilin na. And di jay nga talaga nga mapaneknikan no kasano ti kinapudno ni Apo Diyos kasano kinasayat na talaga dagay promises na ket mangyayari and the more nga ma-inspire na no ka nga agtunog kinagaramid nga sumurot kadagiti pagayatan na. So napaka-importante because it is only then no ma-witnessan tayo ni jay no kasano kinapudno na mangyari dagay promises na tunggal biag tayo the more nga ma-excite tayo nga sumurot, the more nga ma-excite tayo nga agtulnog nga kingkuana. So, Nejay kanyak, Brad Alvin, ito muna, isummarize ko lang, Nejay agbasa, agpreken, iaramid na gitay, bilbilin na, iti tunggal aldaw because Nejay ko na kon, Nejay nga ma-witnessan tayo kinapudno na, and the more na ma-encourage na nga, maumuneg jay relationship. Brother Alvin, yan lang. Okay. Praise the Lord. Sir Nathan, nalawa gagaya maya. So, ayabakmat ni Sis Marjorie para kada ito challenge ito'y. Good evening. One kakabsat ito question nga kasanot kaunag. To be honest, hang ko maibaga eksakto kuma. No kuma numbers kat kaslahan ko nga maibaga iti. Exact nga kaunag na what I know nga talaga sipod inawat ko ni Jesus Christ as my Lord and Savior at DJ daily nga mariknak iti ayat na kanyak and the more mat nga mas mapapaunag DJ relationship ko kung kuana amok iti biyag ko nga hangko nga kayat agbiag nga magsina iti sidong na. Ket dito anater arami dagtap no mapaunag pay kas lang matay imbaga ni Sir Nathan tatay nga number 1 atal talaga dito daily nga pa nag-spend time iti word ni God babaen iti panagbasa iti Biblia ken dito pay panagpray prayer tunggal panag-quiet time or any time of the day ken may sapay nakitag ito dito being with the body panakilangan kadagiti kakabsat panaki-join kadagiti activities kasla ko makadaytoy ububraan tay itata ken adda daytoy daily apan remind ko personally lalo iti heart ko kun iti panunot ko naditi biag ko ket para ken ni Apo kaslang ko maditi parable iti Bible nga diti parable of the sower nga diti good soil atal talaga isu iti desire ko talaga nga deti heart ko kat agbalin talaga nga nadamag nga daga tapnon ti kasta anyaman nga maimula ditoy kat talagang aggrow ken umunag pay dila ang Brother Alvin. Okay. Thank you. Sis Marge. Awagak mo't ni Sis Annie. Thank you, Brad Alvin. Siya kakabsat, adadati song no ko nga kun tayo ket it gets sweeter kunana sweeter and sweeter as the day goes by kunana. So nga kanya dati nga saludsod ket pananutek nga rudmat aya kumusta. I think kakabsat still growing makunak nga ti relasyon ko kani Apo ket patuloy nga umununeg daytoy ta dagiti panubo kuno dagiti challenges nga sometimes may experience tayo ket dayti nga talaga iti pakasuotan met iti relasyon ken ni Apo ngem I really praise God nga iti panakapauneg ken pinagmature ko iti spiritual ket adu nga talaga dagiti na ma-learn ko ken adu dagiti lessons nga kayat ni God nga talaga nga maiparamot kanyak akas maysa nga anak na. So
kasano nga mapauneg daytoy naibaga ta ti dagiti kakabsatan. I think the very secret nga talagang mapauneg iti pamati ken ni Apo wenno di relationship ket dijay panang sanay nga talaga dati regular na pinag-spend time aglalo dagiti tiyempo kakabsat nga adda dagiti testings when adda dagiti challenges iti life ket ditoy pay nga lalo nga mapauneg iti relationship tayo kan ni Apo Dios. DJ lang Brad Aldwin. Right? Praise the Lord. So, nalawag, gagayang kan kakabsat, nagijay sharing, nagitay kadwa kaya nga panelist. Kat may share ko mamat kanyak, para kanyak, saan ko may bagang, no kasano ka uneg ti relasyon ko kani Apo Jesus. Ita nga panawen, tangamin, inaldaw, nga da test. Kasi dagita nga test, iso iti kas lang mang assess no kasano ti kauneg DJ relasyon ko kung kuana. So no dagita nga test ket mapasaan may bagak ka din nga nauneg ken kontento akon kadeta kauneg na. Saan? Saan nga balin nga kontento ka DJ? Kasapulan nga rod nga inaldaw nga tarigagaya nga umuneg ti relasyon ko kung kuana babaen iti dijay agbalin nga faithful iti panag quiet time iti panagbasa iti sasauna panagpray saan laeng nga di panagbasa dapat nga mingket umuneg dijay panakaammo dijay panangawat dijay sasaon ni Apo Dios ket saan laeng panangawat no di ka dijay panangiaplikar. So, DJ lang matkanyak ket DJ ti pakitaan at talaga nga ti biag ko ket may naigen ken ni Apo Hesus Kristo. Sige. Intay nga ro DJ may kadwa nga challenge. Kunana ditoy. Adda kadi ti experience mo itapanawen akim mapsot iti pammatim ken Kristo ket kasanom nga na-overcome. Dagito yung experience ket talaga nga iso iti mang patibker kuma iti pamati saan nga DJ pannakaupay aya. So awagak met ni Sis Annie para kada ito'y challenge number 2. Thank you, Brad Aldwin. Anya dagiti experience ko na naaya ita panawen. Siguro makunak nga iti panagkapsot na daduma iti pamati iti may isang anak ni God ket kaslang normal detoy nga pasamak adadagiti times nga during adadagiti challenges wano saan it's either iti family, ministry, wano iti trabaho iti inaldaw-aldaw ket adu nga talaga dagitoy nga mabalin nga sarangten iti maysa nga anak ti God. Ngem lately I was encouraged by the life of Job. So nakitain tayo ti life ni Job nga grabe iti testings nga talaga ngem amin nga dagitoy nga testings iti life na ket ni God nakita tayo nga He is sovereign kumbaga adda iti pammalubos na kadati nga inplano ni Satan nga dangaran na ni Job. Ngem iti ko nga nakita nga at some point iti pinagbiag ni Job iti karigat na nga talagan ket medyo kimapsot mat iti pamati na ngem in the end kakabsat ket talaga nga naipakita na nga iti pamati na ken ni Apo ket talaga nga pudpud no. So dati pa First Peter chapter 5 verse 9 to 10 kunana ditoy kayat ko lang nga ibasa Brad Aldwin. And the God of all grace kunana who called you to His eternal glory in Christ after you have suffered a little while, will Himself restore you and make you strong, firm, and steadfast. So, dating verse kakabsat ket nakadakdaktol iti impact na kanya personalita. Dagiti nga sufferings gayam nga pagdadaanan tayo ket apagbiit lang dagitoy. Ket kunana adan ti tiyempo nga numan agkapoy ti pamati ket adda ni Apo nga mangpatibker ket mangtulong kada tayo tapno makatakder tayo, makabangon tayo kadagiti nakaitikleban tayo. So nga itoy
kasano ka mo overcome dagiti problema or dagiti times nga bumabamot ti pagiging on fire ko nga agubay ni God because of the so many challenges. Ket ti lang talaga words na kaskunan na ijay Hebrews 1:3 nga isu ti mang sustain kada tayo by the power of His word. So very powerful nga talaga ti words ni God. It can encourage us anyaman dagiti challenges nga pagdadaanan tayo. So nga kunada nga rod ket dagiti testings no ka iti biag ket mabalin nga it can break us or it can build us, and I do believe nga na talaga nga na iparamot tayo kadigiti words ni God ket talaga nga mapatibker tayo instead nga ma-break tayo. So DJ lang Brad Aldwin. Okay, praise the Lord. Sis Annie, thank you. Kat nagpinta si Jay sharing na kakabsat ya. So awagak mo ni Sis Marjorie. Manen subject para iti revelation ni God kung iti challenge number 2. Challenges nga min kakabsat no daduman no mga iti challenge testing suffering ket han nga appealing iti pinagdengeg ti maysa nga tao ngam iti met iti kinapudno na met han nga mailibak nga hamet nga maiwasan dagitoy. So how should I respond? Pudno met nga uray siya hanak nga ma-excuse ka dagitoy adamot digiti time nga hanga naragsak adamot digiti time nga kasdalang kapsutak mabalin nga physical, sometimes apektaran na ti emosyon kakasya ko maaglaro no adadagiti talaga nga ipalubos mo't ni Apo nga ma-encounter ko nga trials kasya. Even iti pinag-follow up, nadaduma, adamot digiti expectation nga ipagpiprame nga mangyari, but then sometimes haan no ko nga mapasamak, the way ko mga iti i-desire mo, but then iti na-learn ko mat habang agub-ubay akken ni God atal talaga, diti hanak talaga nga agrelay iti bukod ko nga strength, uno bukod ko abagi no dikit diti kanang i-remind diti Bible study leader ko mo nga always pray nga talaga nga i-open ni God dagiti mata dagiti disciples uno i-follow up tapno ti kasakit mawatanda iti kayat ni Apo Dios ang mapasamak kadakwada. And kasano nga ma-overcome ko by daytoy babaon iti DJ hanya pa nag-give up despite orekas da kuma nabayag nga makitak dagiti result mo't kasi kuma the more mo't nga isurusurunak ni Apo Diyos nga agbalin niya more patient, more prayerful, dijay. Kasi in the past talaga I have this tendency nga diti short iti patience ko, but then diti may nga learn talaga ni God kanya lately while I am obeying the Lord. So nga para kanya, mabalin mo't nga ma-overcome dagitoy, basta willing lang, I should learn to appreciate dagitoy lessons every time nga encounter ko nga challenge and be positive. Masapul nga diti outlook ko kat balinak nga positibo at in every circumstance nga rod ko na ni Apo Diyos iji sa una kat give thanks. Dijay lang, Brad. Okay, praise the Lord. Sige, ti sumaruno ni Sir Nathan para kada iti nga challenge. Mute ka, sir. Okay, so nakamute ak gaya. Well, atamo dagiti na experience ko paison iti naglabas nga adal kita kanito nga kumapsot natay pamati wenno natay masubok natay pamati tayo. So for example kumakat natay naka-pressure ako may stress launay lalo kadagiti demand ti family, ti trabaho, and DJ nga ma-stress and there are times nga talagang kukuwapsot ni DJ pamatik, DJ may spiritual life. But God is always reminding me na
I should always trust Him. Ano talaga, na di ko na nga 1 Corinthians 12:9 nga, my grace is sufficient for you. And therefore, talagang all the more nga ag-rely ko na, all the more nga ag-pray, kas ko na namatla na tayo may isang like verse ko ni Jeremiah 33:3 nga no ano jay kunakon call unto me kuna na kami di jay so whenever nga makarik na akti panagkapsok I always call on the Lord. I always pray. And kuna na nga di jay that the moment that we're going to pray, He will always there to guide us. He will always there to strengthen us. So, but of course, reality nga talaga na kitay moment nga masubok. Another example nga pagka ano ko ka, hindi pinagkapsot ko is, for example, I'm so excited na mangi-follow up ti may sa kabsat nga isumot ti makadwa ko in the future. And yet, nadaddo maket maupay because hamot lang agrown, hamot lang agrespondent. The Duma, they tend to follow the other way around, their own life. And DJ nga masubok nga talaga nga apay maditay makapag personally apay niya anjak ma-guide. So as if there is something wrong in me. Of course, God is reminding me na I need to trust Him more because I should not trust on my own abilities, but all the more that I need to go back and trust God because God is just still molding me to become a better person, not talagang maging more reliant on Him. And I know na these are all trials and for me to pass through na circumstances na i-overcome such that talagang mamold pa yung aking character. So that is a reminder na talaga. So doon, pag naka-realize na ako, yun, bumabalik na ano na naman, na-excite na naman yung ating faith, kumbaga. Okay, so yun lang, parang may ups and down din. Okay, it's a reality sa akin. Thank you. Sige, praise the Lord. Thank you, sir. So, para kanyak mo DJ Padas ko talaga. DJ talaga nga kimapsot iti pamatik. DJ time nga panakaiya dayo iti bagi ni Kristo. DJ time nga naiya dayo iti body of Christ. DJ nga minti may isang danger iti may dayo haan nga maikamang iti kadagiti kakabsat iti pamati. So may isang may isang lesson kanyak nga iti agtultuloy nga panagduras iti pamati kan iti biag kan ni Christ kasapulan iti panakaikamang nga talaga iti bagi ni Christ, body of Christ nga isuda iti araramatan met ni Apo Dios amang tulong kada tayo iso nga encouragement kadagiti contacts nga talagang ag-connect kadagiti kakabsat nga adaan iti native care nga pamati tapnon matulungan da isuda nga agtultuloy nga agturong kani Apo Jesus kang runana di relasyon na kin kuana. So yon. Okay? Timi katlo nga challenge. Kunana ditoy kas panagyaman ken Apo iti naramid na naimbag iti biag mo anya ti obraem tapno mi daydayaw mo pay ni Apo Jesus. Okay? Nagyaman ti akan kanayon ngem kasano. So DJ yabakman ni sis Ani ta iso naman iti umuna nga mangi-share iti revelation ni God.
So, kas na ko na nga ron tati Brad Aldwin aya DJ, having a thankful heart nga talaga nga ma-appreciate iti grace ni God ken iti ayat na kada tayo ket very kumbaga kas may nga anak DJ iti makayayo ken kuana ngem anya nga talaga iti maging response ko no makitak daytoy nga talagang dakkel ti ayat ni Apo kanya kas ko na nangarod itoy ngem ti mapanpanunod ko ti kakabsat ket kwa DJ talaga nga ti biag ko ket agbalin nga paka nga usaran ni Apo tapno maidaydayaw isuna actually ket iti panagbiag tayo ket adda dagiti wagas nga mabalin tayo nga maipakita iti pinagdaydayaw tayo ken ni Apo. So may salangan ket daytoy biag tayo nga mismo ket agbalin nga testimonya daytoy dagiti tattao iti aglawlaw kada tayo ket makita da nga talaga iti nga adda ni Christ iti biag ti tunggal may sa kada tayo babaan iti lifestyle tayo babaan daytoy pinagibtur tayo kadagiti panubok kas nakunak itatay nga dagiti challenges iti pinagbiag tayo ket nadaduma ket diti nga talaga nga masuot iti relasyon tayo ken ni Apo aya ngem ti kayat ni Apo nga talaga ket ag-persevere haan nga ag-give up nadaduma ada lang dagiti challenges nga talaga mapanunot no lumabas iti panunot tayo daytay ag-give up nakon ag-quit nakon aglalo kadagiti naasawaan, adat i-challenge iti anak, aglalo no babasit pay, or hida kami, silang narigat nga, nga atendaran amin, dagitoy, dapat iti pressure office. Nga mo ko na ni Sir Nathan itatay nga, ti grace ni God nga talaga kat sufficient. So nga, iti pinangam amiris ko kakabsat, iti kinasaya at ni Apo kanya, talaga nga aglipyas kumbaga iti ragsak iti puso no iti bigbigat no paket mapanpanunot ko ti kinasaya at ni God daytoy ti haan gayam nga dapat nga malipatan tayo DJ agreflecte nga kanayon no kasano ti kadakkel ti panagayat ni Apo ta uring no anya iti challenges nga pagdaanan tayo no iti kada bigat ket punuan nga kanayon ni Apo ti dati puso tayo iti thankfulness ket dayto gayam ti tibker kada tayo ken hante nga talaga nga easily nga give up and of course the most important nga padang ipakita tayo nga talaga iti kasla lang pinag-thank you tayo kani God ket datoy willingness tayo nga talaga nga pausar dati life tayo tapno may i-share iti gospel iti sabali nga tao ta no kitkitaan tayo nga rod ket daytoy pinag-sacrifice ni Jesus Christ ijay cross ket ditoy na nga impakita nga nakaimportante nga talaga iti souls of men ken kuana that he was willing to die at the cross, to suffer at the cross. Tapno lang iti kasta ket no ti tao ket mamati ken agsubliken kuana ket talaga nga maadaan iti salvation and I think this is the most important. So nga kakabsat amok nga adu dagiti agdengdeng itatak ket kasi kung maitikwati kayat ni God nga kanayon tayo nga mapanpanunuthaan nga dati no agkapoy tayon ket kas nang ag-give up tayon no di ket iturtuli tayo laeng because we know nga ni God ket in paay na dagiti nga challenges tapno agbalin tayo nga mature ken agbalin tayo nga perfect to be like Christ kadagiti actions dagiti responses tayo. So hindi lang Brad Aldwin. Praise the Lord. Wow. Glory to God. Nalawag di Jane baga ni si Sunny. Baka dapat may nayon di kiti kakadwa tayo ya. Ni si Smarts. Praise the Lord. Talagang nga very clear and DJ in share ni Sis Annie. Oray mat siya kakabsat, I really pray and desire mat nga dito. Agbalinak mat nga may isang mature nga Kristiyano wano anak ti Diyos. Iso nga ti talagang imay kanyak dito panunot ko tatay may panggap dito pinagyaman at talaga ket dito biyag ko. Dalang ti may basa kakabsat ito nga min Hebrews 12:28 nga kunanaket agyaman tayo nga rod agsipod ta awaten tayo manipod iti Dios ti pagarian asaan a madayeg agyaman tayo iti Dios ket agdaydayaw tayo ken kuana iti wagas
makaparagsak ken kwa na abuyugan ti panaggaraem ken panagbuteng. Isu nga para kanyak talaga ma-emphasize daytoy biag ko masapol nga DJ maysa nga panagyaman ko kini Apo ket DJ panagtulnog nga buyugan ti panagbuteng kunana ken panaggaraem ken kuana. So no adda daytoy panagbuteng ken panaggaraem haan nga narigat iti agtulnog kadagiti kayat na nga maaramid iti biag ko. Isu nga daytoy panang usar wenno panangipalubos ko nga usaran ni Apo daytoy biag ko tapno ti kasakit mausarnak para iti panakapaitungpal iti pagayatan na, I am more than willing. Ken daytoy desire ko talaga met nga makatulong kadagiti contacts tapno iti kasakit mas umuneg paymot iti relationship da ken ni Christ. Ken maysapay ket daytoy panangipaay ko talaga God as ti priority iti isu amin kunan nga rod. So I am on process met kadagiti isu amin kadagitoy but I'm really praying nga daytoy biag ko talaga ket atay diretso ko move forward towards the goal nga isu daytoy I will become mature in Christ. So challenge talaga mod oray kadagiti contacts me I really pray nga agkaron iti unity ti tunggal maysa tapno iti kasakit agbalin tayo met nga makapay-ayo kini Apo Dios. Ijay lang. Okay, thank you, Sis Marts. Adapay may nayon ni Sir Netan. Sige bro, halos na ibagadan sa amin at tila may tayot ko na dyan anon. Sakit na dyan, always be willing to be guided by the Holy Spirit, by the Lord. Nga talaga nga na dyan, tapno may ano talaga, may subli tayo. Dyan pinagyaman. Personally, I am willing actually to share my blessing. Doon naman nagiti impay ni God, ti panagbiag ko. Always be willing na talaga with the heart nga matulungan dagiti kabsat tayo. So adumat either finances or even ano talaga more important na pinang-share the gospel to the other people because that is how we really share the love of God nga na-receive tayo king kuana na pinaka-share tayo matan kadagiti sa sabali nga tao especially kadagitay mauawan ng tinamnama ko man if they will be able to know God doon sila magkakaroon ng encouragement. So napaka-importante nga talaga nga biyag tayo ket mausar para mayasidagdag iti pada tayo nga tattao kini Apo Dios. And of course within the body, within the church kas pinagyaman ko I should be willing, I am willing actually to work with the body in one mind, one heart, nga talagang in one purpose, tapno mas ma-facilitate na jay Great Commission, ngayon tigna po Diyos kada tayo, nidya ko ng tatay ni Sis Mars nga unity, napaka-importante yon na within the church, within the body, ay talagang magkaroon ng unity and be willing to be, yung life ay talaga ma-spend for the Lord. And talaga nga every moment malaglagit ko mat how God is good in my life and medyo iti nagiging inspiration ko nga talaga nga mausar na iti biyag ko tapno mat they will experience the joy of serving the Lord and of course the joy having a relationship with the Lord na inak maramdaman itata. So, it's my desires nga talaga nga all people surround me ay talagang mamamuda ko ni Apo Diyos. Diyay, Brad Albert. Okay. Glory to God. Madedaya iti Diyos. Iti biyag, iti kakapsat nga panelist siya. Nagpipindas na gijay sharing da. Siguro nakatado talagaan iti na adal tayo. Na suro-suro ka dito nga topic. Tilang Brian tayo. DJ mangi-apply ya tapnon ma-experience tayo. DJ Joy.
nga masarakan tayo laan kan ni Apo Jesucristo. Kat pagsubyek nga rod ni Sir Nathan para iti summary and application. Kada iti nga topiko tayo. Okay, so Brad Alvin, salamat. Okay, so good evening again, tagati kakabsat tayo. So tatangarabi, tayo pinag-adalan, tayo talo nga puntos tayo, no kasano tayo nga mapauneg dati relationship tayo kini Apo Heso Kristo. So nalawag nga each one of us ay talagang magkaroon ng desires nga talagang maumuneg na relationship tayo through our quiet time, always devote a time for the Lord, and of course prayer, tapno mas mapauneg ni jay relationship tayo. So ya may kadua ni jay experiences tayo. So there are really moments na ti may isang tao kat makapag-entertain ni jay pinagkapsot ti pamati, but kung natin nga tatayan, God is sufficient to all of us. Okay, so kailangan lang natin siyang kausapin, kailangan natin idunog na tayo pagkasapulan tayo, always trusting His sovereignty in our life, and we will not allow ourselves to be break, but all the more nga talaga nga mamold nga kinigad tapno datayo ket grow can experience tayo dayjay goodness kin of course dayjay promises na iti panagbiag tayo. Okay, so we should not rely on ourselves, but all the more relying on God alone. Okay, and ti may katlo na tayo kunatay nga masapol mo nga as we continue knowing God, medjay mausar na tayo panagbiag tayo iti or na tayo makapagyaman tayo kini Apo Diyos. Okay, so kung na tayo tatay, adto iti ways nga kita tayo ti pinagdaydayaw tayo ken pinagyaman tayo kina Apo Dios, but siguro ti kunaklat to yan ket medjay we should make our life a testimony kadagiti other nga tattao, because once they could see Christ in our life, all the more that we'll be able to be encouraged in our life. And of course, no addan tayo, then we should be willing to share also our blessings to them, share the gospel. Okay, napaka-importante yan that we have to share the gospel to all people, because they are there probably just waiting the right time that God will also be calling them. So always also aspire as we mature in our relationship with the Lord, ay talaga makita ni jay outflow of our love for others. So as an applications, I think we should use our life, okay, invest our life for the Lord, and of course for other people, reach them out lang, Okay. Brad Alvin. Praise the Lord. Use our life for the Lord. Kat dito mo ta talaga iti iti purpose ti biag tayo. Okay? Yabak nga rod ni Sis Marjorie tapnon nayunan na ya. DJ sharing para kani ipapan iti naimbaga damat. Okay. Naimbag arabi iyo manan kakabsat. Praise God, nagpintas dito'y text tayo. Kunana dito'y iti taga Colosas 2:6-7. Yan tangay, tainawat yon ni Kristo Jesus. Akas Apo, agbiag tayo kuma, mainaig king kuana. Mairamot kan maipas dek kuma ti biagyo kan kuana, kan pumigsa ti pamatiyo, kan kuana kas na isuro kada kayo, kan kanayon kayong agyaman. So nga agbalin ko nga daytoy, gagayon kang kakabsat nga maysa nga pamalagip, iti tunggal maysa. Iti saludsod ngamin, pudno ka di nga inawat mo ni Apo Jesus, akas personal nga Diyos kan mangisalakan ti biag mo. Isuna ka din ti ari, wenno ipang pangurunam iti iso amin, wenno agbibiyag ka din nga nawaya manipod iti basol.
Wano nalawlawag nga pannao, si bubukal ka din nga inso kung tibiyag mo kang kuana. So, nagado dagiti nga sa ludsod nga nasken nga men nga nalawag iti sungbat kat masapol nga maamiris iti bukod ti abagbagi no pudno metlaengen nga agbibiyag tayon nga mainaig ken ni Apo Jesus. Ngamin gagayem ken kakabsat iti pudpudno nga addaan iti ayan-ayat nga relasyon ken Kristo ket natural nga agramot ken umuneg iti biyag na. Ket nangasawen nga saan nga agpakampante iti agdama nga kasasaad iti relasyon mo ken ni Apo Jesus no di ket di ad-adak mapay dijay gagar wen tari gagay nga mam-am mo pa iso na iti naununeg ken mangtungpal iti pagayatan na iti biag mo. So laglagipin tayo nga natay iso na ijay cross gapu iti dakkel a panagayat na. So aminen nga suffering up to the point nga natay iso na ket isunan iti nangibaklay dijay. Iso nga kasano nga masubadan daytoy nga ayat nga impaay na kadatayo. So babaan iti panagbiag nga nasantuan dijay panagtulnog kang kuana kadagiti pagayatan na ken nasken pa diti panagpasakop kang kuana. So no bilang adapay lang iti basol nga saan mo pay nga naipakawan kang kuana itang agdama itan iti tiyempo wenno itan iti opportunity nga agsubli, agbabawi kang kuana, kan kasamat nga awatan isunan, itinapudno nga kas Diyos kan mangisalakan, iti biyag mo. So, ada ngamin iti ijay-jaya ti Apo, wano iti imbitasyon na, nga iti relasyon kang kuana, hadlang nga agpatingga, dijay panangawat kang kuana, no di ket di, agtultuloy nga agbyag, nasantuan ken nadagket iti relasyon ken kuana ket gapu iti daytoy awisen kay nga rod gagayem nga awisen tay nga awaten tay manen isuna iti biag tayo iti puso tayo akas Dios ken mangisalakan tayo tapno ti kasta mapasubli dijay na perde nga relasyon tayo ken kuana isu nga kada kayo amin nga agbuy-buya ken agdengdengeg awisen kay nga rod nga agkararag tayo ket ideklara tayo iti panangawat tayo kang kuana. So agdumog tayo nga rod ket agkararag tayo. Amami nga managayat agyamang kami iti daytoy nga kanito iti nangaganmi nga sasaom. Mamati ak Apo nga siakket adu dagiti naaramid ko nga basol ket dawatag Apo iti pamakawan mo kaniya. Mamatiak nga natay ka ijay cross tapno madanak iti biag nga agnanayon. Ket agyamanak iti sagot mo nga pannakaisalakan. Awaten ka nga rod Apo diti biag ko akas Dios ken mangisalakan ko. Manipod ita ken iti agnanayon. Diti kararag ko, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. So praise the Lord kakabsat. Itultuloy day ko mati ag-join kadigiti Bible study ken kakastoy na activities. God bless you all. Okay. Amen. Praise the Lord. Okay. Nagalisto ti oras, gayam kan kakabsat. Nabitin ba kayo? Siguro, adwa talaga iti nasursuro tayo mat. Detoy, kararag tayo nga dagiti nasursuro tayo. Kat talagang makita may biyag tayo dagitoy nga sasaw ni Apo Diyos. Kat iti sumaruno, iti panagtultuloy tayo, kan panag-green pass, awagak man ni Sis Annie para kadagiti announcements kan kalpasan na DJ panangrekep nga kararag ta idauluan na tayo man DJ nga paset. Sige, thank you, Brad Alvin. So, kakabsat kanayunan kadagiti mabalinpay nga paglearnan tayo aya tapno iti kasta ket umuneg pa iti relasyon tayo ken ni Apo. Ada dagiti daduma nga activities tayo nga mabalin tayo nga pagjoinan.
iti kada Miyerkules. Iso dati lifeline tayo so mga rogi iti 6:15 hanggang 7:15 ket mas pay nga mapauneg daytoy nga topiko babaan iti pinag-attendar tayo iti lifeline topic review kas iti daytoy manipod iti Lunes hanggang iti Sabado. So dagiti kakabsat ket katulungan tapno mamamote pa nga nasayat ni Apo ken naanyaman dagiti challenges nga pagdadaanan tayo ket makatulong daytoy. Adda iti kada first Saturday of the month that we day in prayer and fasting tayo so maawis kayo mat nga makipag-participar tapno iti kasta ket mapauneg pay iti relationship tayo kani God having more intimate nga pinag-meditate nga talaga iti sasaunigad ken prayer and also kada bulan adapay dati freedom in Christ tayo ano dati awawagan tayo nga AGR and this will be on June 25. So dagiti agsagsagana nga contact sa kabsat be ready kadetoy nga sumaruno nga pinag FIC ken kastamat iti Sunday worship service 8:30 to 10 adda iti face to face iti Cup building ken adamat iti online mabalintay iti join iti live ang mabalin nga mabuya tayo iti FB page wenno YouTube ken every Sunday adda dati mangangay nga pisol class ket dati ket makatulong pay tapno as may nga disipulo ni Kristo ket agbalin tayo nga naiparamot ken natibker kadagiti sasauna. So DJ laeng kakabsat. So ag closing prayer tayo nga rodan before nga kisina tayo ket agkararag tayo nga let us pray. Managayat nga Ama, Apo agyaman kami manen pudno nga dagiti sasauyo ket these are very powerful nga mangtulong titunggal may sa kada kami tapno makapag-stand firm kami o God kadagiti amin nga challenges nga pagdadaanan mi ket thank you nga inpakaawat mo kada kami nga kas anak mo ket agbiag kami nga nadalos ken talaga nga maiparamot kami kadagiti sasauyo ket pagyamanan mi o Apo naadaman dagiti kakabsat mi nga daan itatta dagiti challenges wenno trials dawaten mi Apo nga kayo iti mangpatibker kanya dababaan kadagiti sasauyo ken iti pannakapabilag kada kami ti Espiritu Santo ket itutuloy mi nga i-commit Apo dagiti nga applications mi kastamat Apo dagiti kakabsat nga adda dagiti pagkasapulan da iti financial, physical, even iti spiritual da kayo Apo ti mangpunno babaan iti grasya yo ket we are victorious ket dagiti Apo ti pagyamanan mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Katayo kagabsat ken gagayem ket awisan kay manen no sumaruno nga Lunes agdatanggay tayo manen nga agsursuro ken agadal kadagiti sasaw ti Dios ket shout out mga kakadwak nga panelist kadagiti nag-tune in nga contacts tayo. Hello. Hello, good evening. So Hi! Hantay mo mo gagayam kan kakabsat. Please